Gwino na Jesse njya ntinza mu bundi ntabwo ngenda mu bintu bitinda abari vuba. None se kumbe utangiye kugira ngo chérie. Se utangiye kumbe nurize. Nada gute chérie? Sawa. Yaje darachibazo. Basi neza. Sawa gake. Umva mbwiki ntacyo bigenda hano muri inzu tutarishyura inzu. Nyine mbanimo nshakisha. None urashakisha ko tureba inzu nyir'inzu uri munsi aza kutwishyuza inzu biti. Nase ubu njye nabonye amafaranga sinyamuye nyine inzu. None dukora iki? Nanjye mbanimo ndeba icyo nakora byacanze. Hari deal ushaka dupanga. Hari ikigabo tumaje iminsi tuvugana. Kiramwe mu cyashaka kuzo kunsura. Kandi bambwiye ko ndahari. Kandi nshaka kumereza amafaranga. Kandi kijya amafaranga menshi kira n'imodoka. Ndetse amwemerera kaza. Sibyo? Yamara kuza. Wowe kari gukundi kuntu bikenze. Ariko gishaka ko nyiha. Urabyumva gute? Sawa chérie. Amubwire. Amwe ko tubigenza. Tagatekerezo. Uwe amafaranga turakeneye pe. Ariko turakeneye. Amwe gatekerezo kazi. Nimba ashaka kumuha. Ngewe nditsimba hano. Ese munsi y'igitanda. Okay. Yes. Mubwira ati se ngewe ndavamo urimo utangiye kuryama utakisha. Imite mvamo. Ibyo nabyo aho byo niyo dini. Mubwira ati ntangize nk'umugabo. Iyo niyo dini. Uvuga ati umugabo wigira ubwoba nyine nawe byo kugiza ubwoba. Tumubwira ati gute na gute unza mu yanga kunyishura dufata imodoka. Twishyura twandikira ko ngenye guze twishyure nyinzu tuha amahoro. Iyo niyo dini nyayo. Yeshe niko nakumanyifite ubwo kamuhamagare kumva umfasha mu rugo. Kamuhamagare ko naye maje kumwangurika nzindaza kumusubiza kandi muhamagara bwaze kuza saa 8. Mubwire gose mubwire sheri mubwire. Kandi muhamagare. Abo umfasha mwiza kabisa. Umfasha mwiza namwe mukoza ku mutima. Allo? Oui. Vite c'est. Mezute. Nyine btabindi nta kibazo. Waza mu rugo ni karibu nta kibazo. Okay. Karibu. Karibuni sana. Yego. Okay, ndawutegereje. Sawa. Opa. Ni karibu chérie. Bébé. Oui. Wow. Hello. C'est bon. Moi. Umeze neza. Chose. Ni karibu chérie. Ibintu wabwiye ngo nyari mbonye mu gipanga. Hari mazi nyine. Kamure n'inkoye. Kamito. Irazi kurama. Hanyuma se. Yagiye se wa mugabo wawe. Abayirukanse imisozi. Kiri naguzana cyagiye. Erega abakene ni nk'abasazi. Abakene ni nk'abasazi. Niyo ubundi ujya gushaka umuntu nk'uriya wari ufite ubwenge. Ikibazo se subizi. Ngewe note ko mba zifite cash se. Ngewe bafite cash. Gereka mubwire. Ibi bintu nta nubwo ndi kubyiga. Yego. Subana hanga. Ndakubona. Kuri boga nayo nakon. Ngewe nafasha akagabo nk'uko nguko. Ugize ubwoba nubwo kaza naterwaga kubita hasi. Nahita murangije. Mubaramo ubwo dukorera imbere cyane. Ngewe ntabwo njya ndazamo. Nta nubwo uriya yadutera ubwoba. Ngewe nica n'amagina ariko urambona ngewe. Ngewe reka nkubwire. Nagira ngo njye mbanze nkwiyereke ukuntu ndenze ngewe. Ngewe ni vuba nta bintu byinshi birenze. Wambonye ngewe? Wambonye ukuntu ndenze? Abari vuba sha. Yese ko ntanareba ngo ni mu rugo rw'umugabo kariya. Usibye nuriye.
njye mba afite kashi zanjye wowe ngwino ndazigura ngwino tugere vuba vuba komeza none se ko mbona ushaka kwa ngwino ku gitanda bambuka zamuka vuba vuba ngwino nanjye sinjya ntinza mu bundi ntabwo ngenda mu bintu bitinda aba ari vuba vuba ngenda gukoramo akazi n'ibintu utigeze ubona ngiye kubikwereka ubundi se umuzungu nkawe uriya muntu yagushobora nta muntu aba utariye bamubona afite intege nkeya sumbona ahubwo njye namaze kujya muri mode reka dukorera imbere cyane reka dukorera imbere none se ko mbona utangiye kugira ubwo utangiye ko mbona urizeze kurira nta kintu turakora Chérie, gutaza, chérie, ngwino. Chérie, ngwino. Bite byawe. Wowe bite byawe. Uyu ni wahe? None niwe gutuye umugore yambwiye ko nta mugabo agize. Ni wanje. Wewe imyaka 2 nguhiga narakubuzuza ibintu wankoreye imodoka imyaka 2 ugurisha amapine ugenda utamferishije urangije urirukanka. Imipango yose yaranze ucuruza umugore. Anza reka umugore mwihorere umugore ntago ari wowe wiyomoje. Niwe ho wamwo cyangwa niba ngiye usigaye ukora wewe ni imipango usigayemo pa ni imipango usigayemo pa ni imipango mbabara reka nze musore mujyane wo turisobanura wo turakatira genda umujyanye ese pango yacu yapfuye pe usa nkaho turakiniye ihe mitwe pango wacu wampfubanye pe Imana igomba kuntabara